Эбел-инсул руго гӀайибал, эбел-инсул абуна эменха мисалалъе, эмен вукӀа гъов, вац вукӀа гъов, вас вукӀа гъов, бихьинаб жинсалда буго кинабниги гӀайиб. Гьаб нилъеца бицана гьаб лъади-росазда гьоркьоб росасул чӀужуялъе бугеб адабалдасан, хъатиралдасан бугила жив чӀужуялдехун ревноваться гьавиги. ШаргӀалда рекъараб ревность букӀине, чилъи букӀине гъосул. Дагьабниги ишкал лъанани, цинги хӀажат гьечӀеб бакӀалде щакдари, гьеб жо бихьинчиясул букӀине кколеб жо буго. Гъой, гӀакъул хӀайван гурелъул, гӀадамлъидал ва бихьинчидал гъосул жавабчилъидал гъоркь рукӀине ккола. Гьеб ревность чиясулъа лъугӀула дин лъугӀиялда цадахъ. Гьеб якъинаб жо буго. Дин гьечӀев чиясулъ гьеб динияб ревность букӀунаро. Цинги букӀинебизе ккола нилъеца, букӀинчӀониги бугелъун гӀаги рукӀине ккола нилъ, жаниб батичӀониги хвелниги гьабизе ккола. Цинги ясазухъе жо кьезе кколаро, рукъалда ругезухъегицин захӀматаб жо буго. Щайгурелъул нилъеда гьикъичӀониги, нилъеда лъала нилъехъе щив ахӀдолев сардилъ. Нумерги бахчунги ахӀула, нумер загьирго ахӀула, рокьиги гьабула, кьалги гьабула. Цинги хӀажат гьечӀищинаб жо, цинги рихьулей гьечӀелъул абун гъобго ничалъул пардавги борхун, ахӀдолел руго гъоб. Дол цоги-цоги гӀадамаз гъоб хӀалтӀизабулеб буго, асул нумерги цӀехолеб буго, ясалъулха. Нахъа-нахъ цогиясухъеги ритӀулел руго, цо кӀалъазе тӀамун, цо ахӀдезе тӀамун, цогияс сурат бахъизе тӀамун, гӀемералъун бугеб сурукъаб, хӀалихьатаб, цинги хъубалъун бугеб хӀалтӀи гьабулеб буго туркал жанисан. Ясал гьелдаса цӀуне, цӀодор гьаре. КигӀан кӀвананиги, коде эб кьун хадув цӀодорго чи хутӀуларо, бихьинчи хутӀулареб бакӀалда ясищ хутӀулей цӀодорго? Ясищ толей? Ясиго жий тӀалаб гьавулей гӀадан. Жинца тӀалаб гьавулей чияс жий тӀалаб гьавураб мехалъ, гьей чӀухӀуларищ? Цинги ясал цодаб цӀодорго хьихье, рокъорги хьихье, къватӀирги хьихье, тӀалабгъазги гьабе, эбел-инсуца ургъел гьабизе ккола лъималазул. Хасго ясалазул. Цо яс йигониги, кӀиго бугониги, лъабго бугониги, яс, цинги берцинго исламалда, тарбиялда, рокъой хьихьун, рукъалде кьуралъун вугев чи, аварагас абун буго, живги гьевги махӀшаралда гьадин цадахъ рукӀине ругил абун килищ бихьун буго кӀиго. Гьев аварагун цадахъ рукӀине бокьарав чияс ясазе гӀадлу гьабе, зулму гьабуге, гӀадлу гьабе, берцинаб тарбия кье, малъе, цинги чороклъи-хъублъиялдаса цӀуне, гьеб жо тӀадаб буго.